ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 9 mac, 2025. Arkanor bútore ziín niki héngilla Busidong modé, héngilla Mondu Busidong modé, Mog bagir torfóttun héngilla aijja becá becí ratiya, becá becí héngilla maramari larái ókkol soillé hoódde iín uddúa. Ar héngilla Busidongor hári modé uggwá maiyafuaré thiañlla dhakir buli hoiyóre thiañ fadde héngilla, kissú héngilla thiañlla dhakir buli hoiyóre, thiañ logái buli hoiyóre maiyafuaré mari félaiyé dé yiánor babote ar héngilla kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki Mog bagir torfóttu Arkanor bútore becá becí Rohingya koumoré jenosaid gorá cúru goijjé. Ar héngilla ziín niki Rohingya dór modé ar becá becí Mog bagir gáñthi ókkol bananor zoriya Rohingya ókkoloré héngilla ek farattún ek farat zaibolla buli mouka ókkol no dedde, yiánoré yó farattún Rohingyar kissú báiyainde añárar hañsé riport ókkol goijjé. Ar yar baade héngilla ziín niki Hoiyasirir modé héngilla 700-or uore foijjonto manúic ókkol Mog bagir torfóttun mari félaiyé dé, iínoré malumat goríbolla, saásita goríbolla, iínor riport ókkol héngilla loibolla buliyóre Bormar nomaindar zibá niki Aung San Suu Kyi hoóde hítar torfóttun héngilla ziín niki Bormar embasi ókkol UN ot táke dé héngilla kissú delegation uggwá Bormar Busidongor Hoiyasirir modé héngilla iínor malumat loibolla buliyóre, riport ókkol loibolla buliyóre giyé dé iínoré yó zana giyé. Ar héngilla ítarar torfóttun héngilla riport ókkol bair gorónor zoriya Mog bagir torfóttun Hoiyasirir modé mara dóra goijjé dé, manúic ókkol mari félaiyé dé, iínor añddi ogorá ókkol ar iínor foñsa ókkol ar iínoré héngilla ziín niki Bormar modé saásita goríbolla buliyóre zibá Aung San Suu Kyi hoóde zibá asé, ibár torfóttu dó ar héngilla ziín niki Borma UN or embasi ókkol asé dé ítara malumat loibolla giyé dé ítara héngilla kissú ítarar morar héngilla jiníc fottor yó faiyé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla Hoiyasirir modé héngilla ekdóm héngilla ek fúça manúic no táke fán goríyoré héngilla Arkanottú Mog bagi ókkole hótom goijjé dé iínor modé furafur Mog ókkole becá becí Rohingya ókkoloré héngilla ek lombor jenosaid goijjé buli hoiyóre embasi ókkole héngilla duniyairé ICC riport mutafek ítararé tuillé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla ziín niki ítara becadiyar Mog ókkole héngilla Mondu ziyán niki asé yiánor modé yó cót cót manúic ókkol mari félaiyé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla ziín niki héngilla tará Tammisong, Sofarang ar Nakaindong ziínor modé manúic ókkol mari félaiyé dé iínor riport ókkol ó ítarar torfóttun malumat goijjé dé iínoré yó furafur sáfut boinné buli hoiyóre ítarar torfóttun hoiyé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Muúmikká héngilla decór modé Mog bagi ókkole Rohingya ókkoloré hótom goijjé dé héngilla oinno oinno decóttu Mog ókkol gólonor zoriya farar modé Rohingya ókkolottún tákite muckil ói giyé goi. Ar yar baade héngilla Hoiyasirir modé yó becá becí Mog ókkol gáñthi ókkol bananor zoriya ítara Rohingya ókkolor gór gór, fottí gór gór sek gorér ar héngilla Rohingya ókkoloré becadiyar héngilla zulúm ottasar gorér ar ítararé hána fina modot foóñsaito no der. Ar héngilla taráre ek zagattún ek zagat zaito no der. Ar héngilla taráre Indu Sarang sára, Tonginja sára, taráre luúma ar héngilla e farattún e farar modé zaibolla ezazot no der. Héngilla Rohingya ókkoloré kurá sangor hárailor modé gólai zefán ijjé dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar héngilla Cóutor modé dó ar héngilla militariye becá becí héngilla bom maijjé, ar héngilla kissú Mog ókkol hóti óiye, ar héngilla Musolman ó dui tin zon foijjonto gáli óiye buli hoiyóre uggúa Ruáingaye Malaysiar uggúa farar decóitta báiye añár hañsé riport riport ókkol íngila hóboror mazé tulíbolla bóliyoré hoiyé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade military torfóttun íngila Mog bagiré beca diyar héngila hámla goré aijja beca beci Mondu Busidor mazé Mog bagi ókkolor gáñthir mazé sai saiyoré héngila beca beci íngila ratiya feling loiyoré hámla ókkol goijjé. Ar íngila cóktor mazé yó beca beci íngila jet feling loiyoré uottún hámla ókkol goijjé hoódde yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngila ziín niki military torfóttun íngila Mog bagir gáñthi ókkol zeçé zeçé asé eçé eçé tuai tuaiyoré héngila military gáñthir mazé uottú bom ókkol falar. Ar íngila Mog bagi ókkol íngila gáñthittún íngila feling ókkol aiyér fán lage dói tákile íngila Mog bagi ókkol oinno oinno zagar mazé córi loiyoré tará kaba loiyoré táke. Ar héngila feling loiyoré íngila meçittú hámla goré dói tákile hítara loiyoré yó mukabela goré dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngila beca beci ziín niki ar military torfóttun Mog bagi ókkoloré hámla gorónor zoriya decóitta Ruáingga ókkolollá beca beci luksanor mazé óizar goijjé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngila decóitta decór mazé ziín manúic ókkol asé ítara hána fina modot nofonor zoriya ar íngila taráttun íngila hána fina háite tofolif óile íngila kessú kessú manúic ókkol íngila ehón thiañ foicá loiyoré komzur ónor zoriya ar íngila tará beca beci tofolif ókkol fadde yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngila Busidor mazé beca beci rud ókkol baner ar Mog bagir torfóttun héngila dhoóñr dhoóñr rasta ókkol baner dé eçé fottí din kuli ókkol ar íngila ar defeça foré zodi kuli sana ar zetará kuli nozar ítarattún thiañ foicá ar íngila uggúa kulir íngila 50,000 thiañ dóre kulir thiañ lodde yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngila beca beci íngila Busidor ziín niki Ula Feddu ar íngila Sindongor manúic ókkol uçí zaibolla ziín niki Mog bagir torfóttun da military torfóttun hoói dil dé asé, iínoré héngila farar mazé Mog bagi ókkolé ar matta wafes íngila zar zar góror mazé taré taré zaibolla bóliyoré héngila hoói diyé. Ar yar baade ziín niki íngila Mog bagir torfóttun héngila tará manúic ókkol farattú niliyóre íngila oinno zagat zodi zair gór dói tákile hítararé héngila gór duar ókkol síng ói zaiboi dé yiánolla bóliyoré Mog bagi ókkol beca beci moribó dé hálot yián dekónor zoriya beca beci héngila taráre farattún héngila nonilibólla bóliyoré Mog bagir torfóttun mana goijjé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngila Mondu doine aijja ARSA dó ar héngila Mog bagir dormiyanor mazé héngila uggúa ziyán niki Mondu doine ar Nolboinna ar ziyán niki Bagbuna asé, yiánor mazé Hainda Fara hoóde zaga iínor mazé beca beci héngila hámla ókkol solaiyé. Ar héçe bútore héngila beca diyar ARSA yó morer ar héngila Mogó morer buli hoiyóre Mogór torfóttun héngila Telegram mazé leikké dé yiánoré yó zanai giyé. Ar héngila Mogór torfóttun hoódde ARSA beca beci lorasora gorónor zoriya añárattún tákite beca beci mockil ór. Ar héngila ARSA torfóttun mozbut sáte Mog bagi loiyóre lorai gorédde yiánoré yó añárar torfóttun héngila dhimán. Ar yar baade héngila ARSA torfóttun hoódde zetodin foijjonto tuáñra héngila decóttu Mog ókkol nili nózogói, etodin foijjonto tuáñrare mariyúm buli hoiyóre ARSAr membor ekzone zuab diyé dé héngila yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki héngila kemor bútore héngila zibá niki ARSA organization asé, ibár torfóttun héngila kemor youth ókkolóre héngila dawot hísafe diyé, ar héngila Arkanor bútore héngila zaibolla buliyóre héngila beca beci héngila tará héngila Mog bagi ókkol loiyóre ham goríbolla, fight goríbolla héngila beca beci fottí zonor hók bone buli hoiyóre yó ARSA torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Tóile beca beci ARSA torfóttun aziya héngila ziyán niki héngila Perampuror hékule ziyán niki Merula asé, yiánor modé yó aijja yó héngila Mog bagi beca diyar héngila ARSA loiyóre hámla goijjé dé híbar modé héngila ancto no zon foijjonto héngila Mog bagiré ek potta jahannamor modé foóñsai diyé dé, yiáno uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yar baade ziín niki héngila Ar Malaysiar hókumotor torfottún héngilla zibá niki Anwar Ibrahim asé, ibár torfottún héngilla ICC r modé Bormar hókumotor uddúa zibá niki Bormar 2MNA, terrorist 2MNA asé, ítalla bóliyoré héngilla ziyán niki kes ókkol goijjé, yíanor modé yó furafuri hítarar torfottún hámaha sáñt diyoré zaibou. Ar héngilla muúmikká decóitta Ruáingga ókkoloré ar jenosaid goijjé dé yíanor bodola hámaha Bormáttu sáza fai za foribóu bóli hoiyóre tarár torfottún midiya ókkoloré héngilla tará Twitter account-or modé lekédde yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Malaysiar hókumotor torfottún ar héngilla UN or torfottún hókumotoré aros, ar héngilla becadiya ziyólhánar modé zedún manúic asé iínoré eri dibollá, ar héngilla Ruáingga ókkoloré UN card ókkol ar refugee card ókkol dibollá bóliyoré héngilla Malaysiar hókumotoré aros goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Bangladecór zibá niki advisor Dhaktor Yunus asé, ibár torfottún zibá niki héngilla Cinar Prime Minister loiyóre ar héngilla Bormar Min Aung Hlaing loiyóre tarár dormiyanor modé Ruáinggar mosolla hál goríbollá bóliyoré Ruáinggar babote ar decór modé wafes héngilla tarár decór modé taráre wafes dibollá bóliyoré héngilla zibá Dhaktor Yunusor torfottún muúmikká mojbutor sáte tará loiyóre hotábattára mojbutor sáte solai zaibou bóli íbaye wadanama goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla héçe bútore Amerikanor torfottún Donald Trump-oré yó becá-becí héngilla furafuri sáñt táa foribóu, Ruáingga ókkoloré Bormáttu hámaha héngilla Bormár modé foóñsai diya foribóu. Ar héngilla Ruáingga ókkoloré zibon bór refugee hísafe raké dói tákile decóitta manúic ókkolólla héngilla luksán óit fare. Ar ítarattún héngilla decóitta internationalottún héngilla zatisóngottún héngilla hána fina modot gorá ókkol homai féler. Ar héngilla tarár sirvis ókkol homai féler dé yíanolla bóliyoré tará becá-becí héngilla sur dhahait ókkol bari zaibóu goi. Ar yar baade becá-becí héngilla muúmikká duniyaittún ar héngilla taráre diyan dóriyoré zaa foribóu. Ar héngilla Bormar ziyán niki hókumot Min Aung Hlaing asé ítalla bóliyoré Argentina court-ottún warning thok goijjé dé héçe bútore becá-becí héngilla furafuri hítare mojbutor sáte héngilla duniyaittú dóriyoré héngilla taré sáza di zaibollá Mog bagi 2MNA-ngoré yó héngilla sáza di zaibollá hoiyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Donald Trump-e ziín niki Qataror modé ar uggúa meeting ókkol goijjíl, ar héngilla Israile hámla goijjé dé yíanor modé becá-becí héngilla ziyán niki furafuri sáñt táki baade héngilla ehón furafuri guccá zahér goijjé Israilor Netanyahuré zibá niki Amerikanor Donald Trump asé, ibár torfottún mojbutor sáte hoódde hongilla héngilla añára duniyar loiyóre ar héngilla meeting gorí Hamasoré héngilla mojbutor sáte ar héngilla fózzat nuwá fán goríyoré añára ziyán niki meeting ókkol goijjí, yíanor modé Israilor torfottún hámla goijjé dé yíanor modé añára furafuri héngilla naras óiyi, ar héngilla zoldittú zoldi añára Israilor hóde ibáre héngilla yían añára behosúri hosúri diyum bóli hoiyóre yó hámaha yíanor modé añára action loiyum bóli hoiyóre yó Donald Trump-or torfottún hoiyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngilla zibá niki Turkir president asé, ibár torfottún hoódde héngilla duniyar hélaf goríyoré Israile héngilla Qataror modé hámla goijjé dé yíanor modé añára furafuri héngilla mojbutor sáte añára héngilla Israiloré héngilla maribólla bóli añáráttu yó héngilla cókticáli asé bóli hoiyóre Turkir Erdogan president zibá asé ibár torfottún zuab diyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar héngilla Saudi Arobe becá-becí héngilla hímmot ola cókticáli dec dé yíanolla bóliyoré ar héngilla musúlman dec country ziín asé iínor torfottún hoódde héngilla añára Israiloré yó hótom gorí zaiyum, héngilla tará thaim loi thaim loi héngilla mojbutor sáte hámla ókkol gorér, yíanor modé añáráttu yó héngilla capacity asé Israiloré hótom gorí añára yó zaiyum bóli hoiyóre Saudi Arofor Salman bin Abdul Aziz Abdul zibá asé baccá, ibár torfottún zuab diyé dé yíanoré yó sáf gorí clear goijjé dé yíanoré zanai giyé. Ar yar baade zibá niki héngilla Busidongor modé uggúa maiyafua héngilla kessú thiañ far, íngilla maiyafua híbare thiañ foicálla buli hoiyóre dhakaiyóre híngilla híba torfóttun aré híngilla thiañ logái buli hoiyóre híbare nize baze hítare uggúa maincé híngilla mari félaiyé dé yíanor yó sáf gorí zanai giyé. Ar híngilla uba thiañ gúno nofán ar thiañ maigitó giyér ar thiañlla logái buli hoiyóre yó híbar híngilla mari félaiyé dé yíanor modé behosúri Mog bagi ókkol dhakaiyóre ar híngilla Mog bagir dhalar hísafe híte híngilla Mog bagir uddúa loiyóre ar híngilla maiyafuare híngilla behosúri mari félaiyé dé yíanolla buliyóre becá becí kessú ítarar femilir membor ókkole afsús zahér gorédde yíanor yó besirettú kessú nái dé yíanolla buli uggúa gorib maiyafua ar híngilla becá becí kessú códori ókkol gorí besakina goríyóre híngilla ze zeddúr íba zeddúr goríyóre hái fare héddúr kessú thiañ foicá zomai hítarare udár diyé dé híngilla uggúa maiyafua aró híbare thiañ maigitó giyér híbare híngilla Mog bagi ókkol aníyóre mari félaiyé dé yíanor modé becá becí Ruáingga ókkol afsús gorédde yíanor yó zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum.